Easy TV ubwanzu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Oyo noro omugano osokoroyane nabuna butambe sokoroyane no mabweka abika bwokenyo ngakiye magante biyara sharansa ngotebye buno takire koba buno musacha sokoragante biyara kogo kina koro monto kolende nkayao omugako yomo barenge esabari kusorogendo no munginoye n'abana baye bakaumira ekeri bantu bakaumira egeiti bantu kubaretigere yabo igoro bakogenda yara ekeri bantu kerige kubabekerera chimbero anda omugako yo namanyete nga oisego kengaina ngengaineke yara akarusia ngoba ya igoro agakerutera kegatiringe ngoba eria kikayetinda chiranse yara kikagete no monto kegoita basi bono bakogendera orogendo ekeri bantu kerige ochige komanyanga kumbe tai monto kiare gotinda cha anda nengoba kiangainetu naende gekubabekerera yara naende omugako uri ogochikorora nko baikera kere naende okubwato kengoba yae ime naero koyeruteranse naero kegotinda cha gekoyekora yara naende kagekomokio mutwe gekonyora yaya anda tai monto nengoba kuseyanga nero natinda chireiga naende gekubabekerera mugako uri ogochigoika sande okorengereria ogoteba abana bane nabengencho omongino no ibwengencho lioli ogonda akwe omongino nabe moyo lioli gonda akwe abana bane babe moyo yara omugako uri gakona gwaka emara gakona kuri ebyara ekeromi kerinke baminyogetie ekeri bantu kerianke babekererete ogoika okorengereria nga yagonkwe bwatoka einde ngwakanse nga kengite ke abana bane no monginone abe moyo mugako goika soroche rwarenge ogoteba gonkwe rutenge gugora aiga kengite abaike gotambuka yara mugako oria kebwatoka kochikuru esetigere yabo igoro kagwanse anda ogura maseime ekeri bantu keriko kegocha nekeri riande kebe kekugwa orochero lime yara kekomere ndiba yarenge ntambe kego chianse chibuoti chitalinke yara mugako yo nabarigeretie nonyore getirianda elio enkayaye monginoye n'abana baye babeire bagotambuka bakusaba kwambuka ngumbu netigere yara mugako lika runsalia agaita nchoka kobeka lirunse gotebyo monguru engoro omurukare na omochia kare aeno muya oyo gwantolirie amona enka yane yaro mugako lia ogocha koligereria ngumbu okonyora na be familia yaye gosenka yaye eumatete ekiagera mbaroche ngana ki omugako yagwete igo bamanyete nga bono onyarire ko bogotwekamo yara ko bachigonchoka bakonyora omugaka tato mwabo omongino gochikorora omugako ye ogosonsogeria mache igora kona koligari giencherambo kere ngumbu omonginoria ekiondoko ekamuita kiomogoko yara manganaya gachiwe kasobo morugio lioye isebiara gateba iga oyo no musacha oyo no murendi oyo neruoti ogoteba esengencho barura kongu batemerwe nyangere yemo nyabarati na nyamotika einde banagokama no botaka babwate yara obwagerete bare kona goncho kana manani einde bagacha goikere biromi byare gocha kobaita
yabo kaira kuruenga kieyo umugakoria gwetera oboremu bwaye agakonye enka yaye nabo igo obutaka bukaera gwetera oboremu obwahorogetie bwokorenda abantu benka yaye sokoraga ntebi yara kogokina umusacha tari kurara kurwa irumbu saikaransa irumbu umusacha noyoko bageta noeka mwachi gotimoka yara umusacha gakorara angena rubacha rwegesieri umurugioye karaire gochaime mugano sokoro yane abika bwo kenyo oya mokweka oraire bonyayigo banyakunguru kwetera Ndize TV obwansu bw'omugusi. Peak Uniform and Sports Center niko bakorohisa na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abali chi sweater t-shirt cheme kone mienge na chiri cheme kone metambe nkoni abali bitamba byo kwaraburere na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abali chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abali chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoresha bale nakone cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge niko bagotoka asamagacho abaraka